Inggih. Ratu Ida Dané, semeton sareng sami. Suksma antuk galah sané katiba ring titiang. Sadurungnyané titiang purun matur, ngiring driki iraga sareng-sareng nunas ica. Dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga ngaturang ayah ring saprindikan pamargi rahinané mangkin puniki, palawatan Ida Betara jaga pacang napak pertiwi. Dumugi astu, sangkaning pasuécan Ida Betara, sida paripurna, rahayu rahajeng, sekala kalawanang niskala. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Ratu, Ida Dané semeton sareng sami, kaping ajeng ring linggih Ida Betara, sané banget sembah baktin ring titiang, lurin Kahyangan Tiga Dalem Désa Puseh ring wewidangan Gadungan, pamekasnyané Ida Betara sané malingga-malinggih ring Pura Sindu, sané banget sembah baktin ring titiang. Ring dané jero mangku, lanang istri, sané banget kasuciang titiang, minab manggalan duéné, prajuru, pangayah Ida Betara sareng sami sané banget tresna sih ring titiang. Ring rahina sakadi mangkin puniki, ring sajeroning pamargi, suksma antuk galah sané sampun kapica, ring sajeroning pamargi, ritatkala karya yadnya puja walin Ida Betara, sakadi mangkin nglantur ring sajeroning pamargi, Ida Betara jaga pacang tedun napak pertiwi. Dumugi astu, sangkaning pasuécan Ida Betara, napi sané kaapti ring sajeroning geguat, tetuek tetebek iraga, jaga pacang ngaturang ayah sida paripurna, rahayu rahajeng, sekala kalawan niskala. Ratu Ida Dané semeton sareng sami lugrayang, mangda sampurna titiang gangsaran tindak kirangan wiwéka iraga sareng sami katiba antuk sot-sot upadrawa, saluir ring sajeroning pamargi, napi ja ring sajeroning yadnya sané kaangkat, ring sajeroning seni adat lan budaya agama duéné sané jaga pacang kamargiang, mangda prasida iraga uning ring sajeroning sesuduk madué tetuek dumun. Napi tetuek ring sajeroning pamargi sané kaangkat rahina sakadi mangkin puniki? Napi tetujuannyané iraga nedunin palawatan Ida Betara napak pertiwi? Niki mangda prasida katelebeng dumun ring sajeroning pamargi, mangda sampuning iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka, nak nguda niki. Wénten napi kéh niki? Napi kéh tetujuannyané ring sajeroning geguat pamargi sakadi mangkin? Napak pertiwi, napak simbol tapak dara, konsep keseimbangan. Punapi i manusa kapining sangkan paraning numadi ring linggih Ida Betara? Punapi manusa kapining manusa iraga madué semeton? Punapi manusa katekening jagat puniki mangda prasida harmonis, mangda prasida landuh madasar antuk kaparhyangan cinta kasih lan kasih sayang, élingang pisan. Nika geguat ring sajeroning napak pertiwi. Pertiwi sor singgih basa mawasta tanah, taen nah ning nah. Mapan Ida Betara jaga pacang tedun napak pertiwi ring sajeroning momo, angkara, ring sajeroning biuta lara punika tan prasida telas, somia punika mantuk madasar antuk seni. Seni ngawinang seneng, yén suba iraga madasar ban seni, seneng demen ajak makejang, nyak iraga lantas makedék makenyem, nika mawasta yadnya sané utama, élingang. Tetujuaning wénten napak pertiwi, wénten sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, da sangkaning solah iraga ngaé soléh. Yén suba sesolahan ngaé soléh, biuta dadosnyané, né masebeng sakti, to masebeng kuat, né masebeng ririh, matebeng paling ramé, paling kadén saja, kaplak lacur tembus dadosnyané. Napi mawinan? Mapan solah ngaraning soléh, SOP-nya lepas daripada aturan main. Élingang pisan. Ring sajeroning sesolahan punika, solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, kénkén sesanan iraga ngiring minakadi pelawat Ida Betara napak pertiwi. Dané jero mangku nginutang ring sajeroning Kusuma Déwa lontar sangkul petaké. Tukang banten nginutang ring sajeroning pamargin Tarpéni duéné. Pragina nginut ring sajeroning Siwa Nataraja duéné, tukang gamel nginut ring sajeroning lontar Aji Gurnita Prakempa duéné, makasami madué geguat, makasami madué sesuduk, da nyemak gaé lebih, ampura. Pecalang nyemak gaé dadi mangku, mangku nyemak gaé dadi pecalang, masilur mabalik dadosé. Nika mawasta solah ngaraning soléh, élingang pisan. Ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning pamargi, sesolah ngaraning soléh, katiba iraga sot-sot upadrawa, kaduken antuk duén Ida Batara Dalem, antuk linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati, kalebok ring kawah Candra Gomuka, kapastu iraga pitung keturunan, mati salah pati ulah pati, élingan. Sing ngelah sim karauh iraga ritatkala sesolah kangkat, sing bisa dadi mangku, nglénéng iraga. Mapan iraga ten ring sajeroning bisa kalawan dadi tan kasinengguh patut, katiba iraga disalahkan. Sira sané mapica danda hukum linggih Ida Pragyan Sunia, mapan iraga dados manusa ten nelebeng ring sajeroning daging-daging sastra Sang Hyang Aji Darma. Semeton sareng sami sané banget kusumayang titiang, mangkin ring sajeroning geguat wénten sesolahan pelawatan Ida Batara jaga pacang napak pertiwi. Pelawatan kang kinaran lawat, simbol, bayang, ditu iraga nyuluh ngraga, ning yéning ka pura da delik matona, da selebang layahé, da gambahang boong, cara rangda nyén cening. Élingan, yén nak luh masuah, mapusung gonjer, pang sing rayu kén pisaga, mamitra bena nyén di pura, leteh guminya ngranang sangkaning iraga ten nelebeng ring sajeroning Sang Hyang Gama. Yén nak muani maudeng simbol akasa, makamen lelancenga simbol pertiwi, atep pertiwi kalawan akasa, sangkaning antengé tekekang. Yatnané ngaba masui, introspeksi diri, mulat sarira, dalem ring sajeroning pamargi, da delik mata cara rangda, makejang katolih kadén pelih, da seleb laya cara rangda, puun gumin nak nyén. Wasita nimitanta manemu suka duka lara pati, ulian raos bisa ngalih timpal, idup musuh lan mati. Élingan nika. Rangda, barong, simbol dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan, niki élingan pisan. Rwa bhinéda simbol punika, di jelék ada melah, di melah ada jelék, nika simbol nénten prasida kapasahang, élingan. Mangkin wénten Ida Batara napak pertiwi, suksma kasarengin antuk semeton-semeton damuh Ida Batara saking kampus ISI Denpasar duéné, saking mahasiswa siswa duéné, saking SMKI, taler saking pragina duéné Celekotong Mas, suksma antuk kaledangan semeton sareng sami sampun mapica galah ngiring driki raga nonton, ngalih seneng, ngalih demen, mangda prasida landuh ring sajeroning pamargin jagat duéné. Asapunika atur titiang mangda kaélingan makasami, sesolahan calonarang dramatari utawi setiosnyané punika wantah regenerasi budaya, wantah pemersatu budaya, mangda prasida iraga paras-paros sarpanaya salulung sabayantaka. Barong rangda bukan semata-mata budaya pemecah persatuan. Napi mawinan? Mapan marasa dadi pakudan, marasa dadi permas pakandelan, karena mara marasa pelih ring sajeroning pamargi, katiba iraga baya bencana. Ngiring, segala sesuatu hal apapun itu bentuknya, mangda prasida iraga madué tetuek utawi tetebek. Yéning sampun iraga ngerti ring sajeroning geguat asapunika, astungkara malih bos-bos semeton sareng sami ledangan. Ida Batara jaga pacang napak pertiwi, napi ja ring sajeroning sastra, dresta, loka utawi sima duéné, margiang nginutang ring sajeroning geguat sané patut, dumugi astu sangkaning pasuécan Ida Batara, sida paripurna, rahayu rahajeng sekala kalawan niskala. Élingan pisan, kunci suksesnya sebuah yadnya, kunci suksesnya sebuah sesolahan napak pertiwi, ritatkala nanjek pamargi, puput pamargi, sida iraga makedék makenyem salulung sabayantaka, madasar antuk rasa sutresna lan tresna, madasar antuk rasa kapriangan, luih ring sajeroning pamargi. Yéning nancep pamargi yadnya puput arebat atukar nista kang ginawe yadnya. Élingan pisan, agama punika niki, boya agama nika sebuah kekuatan yang mengandalkan fisik manten. Mangda prasida nelebeng ring sajeroning wiwekan iraga. Suksma semeton sareng sami, menawi wénten iwang ring sajeroning pamargi, titiang lungsur gampura. Élingan pisan, sadurung titiang nginep, ritatkala sesolahan duéné kangkat, ritatkala semeton sané ngiringan utawi marasa ngiring, ané karauhan utawi marasa karauhan, Tan memiliki identitas yang jelas, legalitas yang jelas, tan ngelah SIM, da nyemak gaé lebih, ketiba iraga pitung keturunan mati salah pati ulah pati. Suksma, kasineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.